Къурбанд тукӀун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله. Булугъ аль-Марам ктабда агакьнава чун къурбанд тукӀунин. Къурбанд Аллагь Таалади къалурнавай гьайван, къалурнавай вахтара Аллагь Тааладин тӀварцӀелди, гьадан тӀвар вине хьуй лагьана, гьадаз мукьвал хьун ва ибадат ниятдал гьайван тукӀун лагьай чӀал я. Ва къурбандар виридалай Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай амалрикай я. Лагьанва Аллагь سبحانه وتعالىди пак тир Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аль-Гьаж сурадин 34 лагьай аятда: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Чна гьар са умметдиз къурбандар тукӀукӀ лагьана чирнава, Аллагь Таала рикӀел гъурай лугьуз, къурбандар тукӀвадай гьайванар рузи яз гайивили. Маса аятда лагьанва: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Лагь: зи капӀ, зи къурбандар, зи яшайиш, зи кьиникь Аллагь Таала патал я, алемрин Рабби тир, шерик авачир. Гьа икӀ заз эмир ганва, ва зун сад лагьай мусурманрикай я, яни муьтӀуьгъ хьанвайбурукай. Маса аятда лагьанва: فصل لربك وانحر. Ви Раббидиз капӀ ая ва гьадаз къурбанд тукӀукӀ. Маса аятда лагьанва: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Къурбандар тукӀурла, неъ гьадакай куьнени ва лап кесиббурузни це. Маса аятда лагьанва: فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. Къурбандар тукӀурла, куьнени неъ гьадакай ва це лугьузвай ва лугьун тийизвай кесибризни тӀуьн це гьадакай. Ва маса аятда лагьанва: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Гьа икӀ, ни Аллагь Тааладин диндин лишанар вине кьазватӀа, гьейбет аваз кьазватӀа ибадатар, ам рикӀе такъва авайвили я, Аллагьдикай кичӀезвайвили. Ва къурбанд тукӀун сувар юкъуз Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавай амалрикай я гьа йикъан. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадисда: йисан къене виридалайни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай амалар Зулгьижжадин 10 йикъан амалар я. Сагьабийри хабар кьуна: гьатта жигьаддилайни? Лагьана: ун, гьатта жигьаддилайни. Тек а инсандилай гъейри, вич ва вичин мал-девлет фена гъазаватдиз, са шейъни хтанвач, я вич, я мал-девлет. Ва гьадисра атанва, лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: Адаман рухвайри къурбанд сувар юкъуз ийизвай амалрикай виридалайни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай амал къурбанд тукӀун я. Ва гьакъикъатда тукӀур гьайван, чӀарар, кикер ва карчар аламаз къведа къияматдин юкъуз. Яни сагъ гьайван къведа шагьидвал ийиз. Ва гьадисра лугьузва: инсанди ният хьана тукӀвадайла, ви чилел авахьдалди а амал Аллагь Таалади кьабулда лугьузва. Бязи зайиф гьадисра атанва: къурбанд тукӀуна гьа сад лагьай стӀал авахьун кумазни вири гунагьар михьжезва. Ва бязи зайиф гьадисра атанва: гьа гьайвандилай гьар са чӀарчӀяй са саваб амал кхьизва. Ва алимри лугьузва: къурбанд сувар юкъуз, яни къурбанд тукӀун саваб пара я, гьатта гьа гьайван садакак тухвана кесибриз гудайдалайни. Ва я гьадан пул. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди сувар юкъуз ви къишнава, гьайван тукӀунвайди. Къурбанд тукӀун Аллагь Тааладиз, яни вичи къалурай гьайванрикай ва къалурай вахтара чӀехи ибадат я. Ва ам Аллагьдилай гъейри масадаз тукӀуназ хьуй, яни инсан хьайитӀани, чан алай ва чан алачир бутариз, ва яки салигь инсанрин сурариз тукӀуназ хьуй, яни гьабурун мукьув агатун ниятдал ва гьабурун тӀвар хкаж хьун ниятдал са шакни авач диндай акъатзавайди я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанва: Аллагьдилай гъейри масабуруз къурбанд тукӀвазвайди Аллагь Таалади лянат авунва, яни рагьметдикай атӀузвайди я. Ва имам Нававиди лагьайвал, Аллагьдилай гъейри масадаз сажда авур хьиз, яни масадаз ибадат авур хьиз, диндай акъатна кафир жезвайди я. Ва амма кӀвализ як хьуй лагьана, ва я ки атай мугьмандиз як хьуй лагьана тукӀвазвай, яни гьатта гьуьрмет авуна гьадаз тукӀун, ам къурбанд туш. Вучиз лагьайтӀа адан тӀвар хкаж хьун патал, ва я ки гьадаз мукьвал хьуй лагьана ийизвач. Ам як хьуй лагьана ийизвай гьуьрмет я. Ва Аллагь Тааладиз къурбанд тукӀуниз идаз вичин шартӀар авайди я. Сад лагьайди, Аллагь Таалади къалурнавай гьайванар хьана кӀанзава: деве, мал, гамиш, цӀегь ва хеб. Кьвед лагьай шартӀ: гьа гьайванрин яш тамам хьана кӀанзава. Деве вад, малар кьвед, цӀегь сад я, бязи алимри кьвед лагьанва. Ва хиперни са йис. 6 варз хьанвайдини жеда, амма йис хьанвайди хъсан я. Пуд лагьай шартӀ: гьайванриз нукьсан, айибар тахьун. Иншаллагь, гьадисрай къведа. Кьуд лагьай шартӀ: гьайван вид хьана кӀанзава, яни хсуси вун гьадан сагьиб хьана кӀанзава. Ва я ки жеда сагьибди ихтияр ганватӀа. Ва генани жеда буржуник къачуна, эгер бурж вахкуз рагьат ятӀа гележегда. Вад лагьай шартӀ: гьайвандик масадан садан гьахъни тахьурай. Яни базардал фена лугьуз ихтияр авач, яни 15 кило кӀанзава заз, яни за къачузва, тухвана, тукӀуна, 15 кило за жуваз тавуна, гьадалай артух хьайиди за къигида лагьана, ихьтин шейэр жезвай туш. Сагъ къачуна кӀанзава гьайван. Яни гьайвандик масадан пай тахьурай. Ва ругуд лагьай шартӀ: шариатди къалурнавай вахтунда тукӀуна кӀанзава. Ва амни жемятди, имамди суварин капӀ авурдалай кьулухъ я. Та кьуд лагьай къан рагъ хъфидалди, яни сувар югъ ва пуд югъ мадни ихтияр ава, амма хъсан я гьа сувар юкъуз тукӀун. Ва кесибриз якӀар пайиз геж хьайитӀани машат авач, яни гьа кьуд къалай пара геж хьайитӀани машат авач, амма тукӀун гьи кьуд къан къене хьана кӀанзава. Гила чна, иншаллагь, кӀуьд гьадис кӀелда ктабдай. Сад лагьай гьадис. Лугьузва Анас ибн Малика, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, къурбан сувариз куьк еке лацу карчар алай кьве гьер тукӀвадай тир. Ва лугьудай тир: بسم الله، الله أكبر. Ва кӀвалахди алабарна, кӀвач кьамал эцигна, вичин гъилерив вичи тукӀвадай тир. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Гьадисдин менфятар. Сад лагьайди: вичин къурбан вичи тукӀун хъсан я, амма масадав тукӀукӀ лагьайтӀани машат авач. Кьвед лагьайди: бисмиллагь лугьун гьелбетда важиб я, фарз я, ва الله أكبر лугьун сунна я. Пуд лагьайди: къурбан суварин юкъуз тукӀун хъсан я, пакагьал вегьидайдалай. Кьуд лагьайди: виридалай хъсан къурбан карчар алай эркек еке куьк гьер я. Ахпа адалай кьулухъ къвезва карчар алачирди, ахпа адалай кьулухъ къвезва диши гьайван. Са риваятда лап лацу карчар алай еке куьк гьайванар тир лугьузва, са риваятдайни са кӀус чӀулавалар галай тир, амма пара пай лацу тир. Кьвед лагьай гьадис, 1356 лагьай гьадисдив агакьнава чун. И гьадисди къалурзава хьи, къурбан тукӀвадайдалай вилик дуьа авун, яни Аллагьдивай тӀалабун авун сунна я. Лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан бубадилай: Аллагьдин Расулди, صلى الله عليه وسلم, къурбан сувариз эмир гана кӀвачер, руфун кӀанар ва вилин патар чӀулав хьтин гьер гъваш лагьана ва вичиз лагьана хьи, я Аиша, чукӀул гъваш. Гъайидалай кьулухъ лагьана: им хцуь ая. Хцуь авурдалай кьулухъ къвалакди алабарна, ахпа икӀ лагьана: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد. Имам Муслима риваятнава. Бисмиллагь лагьай, яни Аллагьдин тӀварцел за тукӀвазва лагьай чӀал. Я Аллагь, Мугьаммадан патай ва Мугьаммадан хизандин патай ва Мугьаммадан умметдин патай вуна кьабул ая. Гьадисдин менфятар. Сад лагьайди, бисмиллагь, Аллагьу акбар лугьун. Кьвед лагьайди, кьабул ая лагьана Аллагьдивай тӀалабун. Пуд лагьайди, гъвечӀи гьайван, яни гьер, хеб, са инсандилай гьисабзаватӀани, амма сувабдик хизанни акатзава. Яни ва гьикьван кӀантӀани инсанар кутаз жезва. Хизан лагьайла гьаник дуьньядилай фенвайбурни акатзавайди я. Амма, яни, гьайван кьенвай инсандин паталай, дуьньядилай фенвай инсандин паталай кьилди тукӀун суннада атанвач. чи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, тукӀвадайла, яни им флан касдин паталай лагьана, икӀа амал ийидай тушир. Ва имам ШафиӀиди, رحمه الله, ахьтин кӀвалахар ийимир лугьузва. Амма чан алайди паталай кутазва ва сувабдик жуван хизанни кутазва, ва хизандик, гьелбетда, дуьньядилай фенвайбурни акатзава, Аллагь Тааладин рагьметни чӀехи я. Ва гьелбетда, эгер дуьньядилай фенвай инсанди пул туна, веси авунватӀа къурбандар тукӀукӀ лагьана, гьелбетда, хиве ава, низ веси авунватӀа гьада тукӀун. Пуд лагьай гьадис. Къурбандар тукӀун гьар йисуз фарз яни сунна, яни Аллагь Тааладиз хуш къвезвай кӀвалах яни, тахьайтӀа хиве авай кӀвалах яни инсандин, яни тавуртӀа гунагьдиз аватзавани. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: низ мумкинвал аваз къурбанд тукӀвазвачтӀа, чи капӀзавай чкадив агат тавурай. Гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава. И гьадис ва маса делилар кьуна бязи алимри фарз лагьанва, яни мумкинвал аваз, мал-девлет аваз, къурбанд, яни виридалай тӀимил са гьайван тукӀун тавуртӀа, гунагьдиз аватзава лагьанва. Амма пара алимри, имам ШафиӀиди, имам Агьмад ва имам Малик ва амай алимри сунна я лугьузва, сунна муаккада, яни чӀехи сувабар авай, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай са ибадат я, тавуназ хьуй, гунагь туш лугьузва. Ва и фарз туш лагьанвай алимри и гьадисни далил яз кьазва, муъминрин диде тир Умму Саламади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьанва: Зулгьижжадин 10 варз акурла, низ къурбанд тукӀваз кӀанзаватӀа, чӀарар, кикер кьан тавурай, та гьайван тукӀвадалди. Гьадис имам Муслима риваятнава. Вуч лагьанай? Низ къурбанд тукӀваз кӀан хьайитӀа. Ва гьакӀани гьадисда вуч лагьанай? Ният авай касди, яни гьайвандин кьам атӀузвай кас ваъ, къурбанд тукӀвада лагьана ният хьанвай гьа са кас, кӀвалин чӀехида, месела, хизан галачиз гьа, кӀвалин чӀехида кикер, чӀарар атӀана жедач 10 йикъан къене, къурбан сувар жез 10 йикъан амаз башламишзава, та тукӀвадалди. Бязи алимри макругь я лагьанва атӀун чӀарар, кикер, бязи алимри гьатта гьарам лагьанва, яни тавба авуна кӀанзава, Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабна кӀанзава, эгер атӀаназ хьуй къастуна. Амма чун гьадисдиз табий я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вуч лагьанай: чӀарар, кикер кьамир низ тукӀвадай ният аватӀа. Килиг, стхаяр, мал-девлет авайбур. Лугьумир гьа сунна, важиб, фарз яни тушни, ва вуна гьар йисуз тукӀукӀ. Гьар йисуз тукӀукӀ. Адан суваб ва берекатриз килиг, а кьиле авай туш гьа. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Гьа икӀ, Аллагь Тааладин диндин лишанар вине кьазвайбур, гьайбат аваз кьазвайбур, ам рикӀерин такъва авайвиляй я, Аллагьдикай кичӀезвайвиляй. Къурбанд мус тукӀуна кӀанзава? Кьуд лагьай гьадисди баян гузва. Лугьузва Жундуб лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: зун шагьид хьана Расулуллагьдихъ галаз къурбан сувариз, инсанрихъ галаз сувар капӀ авурлай кьулухъ, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام тукӀунвай гьайванриз килигна икӀ лагьана: ни сувар капӀ ийидалди тукӀунватӀа, гьадан чкадал маса гьайван тукӀурай. Ва ни гьала тукӀунвачтӀа, бисмиллагь лагьана тукӀурай. Гьадис Бухари ва Муслимда ава. Гьадисдин менфятар. Сад лагьайди, къурбанд тукӀвазвай вахт башламишзава имамди ва жемятди сувар капӀ авурлай кьулухъ. Кьвед лагьайди, ни сувар капӀ, яни имамди ва жемятди ийидалди тукӀунватӀа, ам кӀвализ гьакӀа як я, къурбанд жезвач адакай, Аллагьди кьабулзавач. Кьуд лагьайди, гьадисда субут ава хьи, са амал Аллагь Таалади кьабул авун патал кьве шартӀ ава. Яни мусурмандин амал кьабул хьун патал кьве шартӀ ава. Сад лагьайди, ният дуьз хьана кӀанзава. Кьвед лагьайди амал. Ният, яни халис рикӀив Аллагь Таала патал. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал: إنما الأعمال بالنيات. Амалриз, яни ниятдиз килигна гузвайди. Вуч ният хьанватӀа амалдиз, гьа Аллагь Таалади гьа гьам я ваз гузвайди. Эгер Аллагь Тааладилай гъейри ви рикӀе масадбур, маса кӀвалахар, маса инсанар авай тиртӀа, Аллагь Таалади къияматдин юкъуз лугьудайди я: вуна ам патал ва я ки флан кас патал авунвай тирни, вач гьадан патав. Кьвед лагьайди, амал дуьз хьана кӀанзава. Яни шариатдихъ галаз дуьз атана кӀанзава. Яни шариатди къалурайвал. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни са амал авуртӀа, чна къалур тавур, яни шариатда авачир, гьам шариатдикай я лагьана, ибадат я лагьана, а амал са чӀавузни кьабул жедач. Вад лагьай менфят. Имамди ва жемятди сувар капӀ куьтягь хьайидалай кьулухъ хутӀба гуз хьайитӀа, яб гун сунна я. Амма са ни ятӀани лагьайтӀа, ваъ, за фена гьайван тукӀвада, машат авач, къурбанд жезва, вучиз лагьайтӀа капӀ куьтягь я. Ругуд лагьай менфят, чна лагьанай, башламишзава имамди ва жемятди сувар капӀ куьтягь хьайидалай кьулухъ, яни къурбанд тукӀвазвай вахт. Куьтягь жезва кьуд лагьай йикъан рагъ хъфидалди, яни сувар югъ ва мад пуд югъ. Ва ирид лагьай менфят, гьа гьа къуз кесибриз якӀар пайна ва я тӀуьн гайитӀа хъсан я, амма геж хьайитӀани, лап са варз геж хьайитӀани якӀар пайиз са машатвални авач. Гьи гьайванар тукӀваз жеда ва гьихьтин гьайванар тукӀваз жедач? Вад лагьай гьадисди къалурзава. Лугьузва Бара ибн Азиб лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: чаз Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана: кьуд гьайван къурбандиз къведач. Сад лагьайди, ачух-ашкар са вилиз таквазвай, кьвед лагьайди, ачух-ашкар начагъзавай, яни хесте, пуд лагьайди, ачух-ашкар кӀвач кьецӀизвай. Ва кьуд лагьайдини пара яхун, яни кӀараб шуькӀуь, кьелечӀ, як алачир, яни кӀарабда масад авачир. Гьадисдин менфятар. Сад лагьайди вуч лагьанай, са вилиз таквазвай. Яни вил лацу хьана ва я ки ачух-ашкар, яни аквазва ки вилиз аквазвач. Яни недайла зайиф я ва хипер галаз фидайла зайиф я ва гьакӀа. Гьелбетда, кьве вилизни таквазвай ва я ки вил акъатнавай ва я ки вилер акъатнавай гьайван гьелбетда жедач. Кьвед лагьайди, ачух-ашкар начагъзавай хестеди. Я, яни къайнар я, кузва, ва я ки экъвез жезвач, ва я ки незвач, яни чир жезвайди. Пуд лагьайди, ачух-ашкар, яни кӀвач кьецӀи. Яни суьруьдихъ галаз физ жезвач. Сагъ хиперихъ галаз физ жезвач, агакьзавач. Амма кӀвач кьецӀи ийиз, амма вичин тӀуьн ва хипер галаз фин вири хъсан яз хьайитӀа, са машатвални авач. Гьелбетда, кӀвач квачир, кӀвачер квачир гьайван жезвач. Ва кьуд лагьайди, яни кӀараб шуькӀуь яхун, яни пара яхун, гьелбетда, ам, яни якуз зиян жезва лагьана ихтияр авай туш. Ва имам Нававиди رحمه الله лугьузва ки, ижма я, яни алимри вирида са гаф яз лугьузвайди, и гьадисда атанвай и кьуд нукьсан, айибар галай гьайван ва я ки гьадалайни деринда аваз хьайитӀа, четин яз хьайитӀа, гьелбетда, ибур садни къурбандиз къвезвай туш. Ругуд лагьай гьадис. И гьадисди гьайванрин яшар гьикьван хьана кӀанзаватӀа къалурзава. Лугьузва Жабир лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: яш тахьанвай гьайванар къурбандиз тукӀумир гьа. Амма эгер кӀеве гьатна четин яз хьайитӀа, анжах хиперикай яш тӀимил авай гьайван, яни الجذع лугьудай гьайван тукӀваз жеда. Гьадис имам Муслима риваятнава. الجذع гаф, алимри лугьузва, 6 варз хьанвай хиперикай гьайван я. 6 варз ва я ки гьадалай виниз. И гьадисдин баян маса гьадисрал алимри гана икӀ лугьузва: деведиз 5 йис, малариз ва гамишдиз 2 йис, цӀегьрез 1 йис, бязи алимри 2 йис лагьанва. Хеб ва гьер 1 йис. Ва жеда 6 варзни ва гьадалай виниз. Адалай агъуз ваъ, ва адан аламатар ава, яни 6 варз чӀалай чир, бязи алимри лугьузва ки, и йис къвалалай къатканаз хьуй, яни йис яргъи хьана икӀа, куьсар хьаназ хьуй, гьам яш хьанва лагьай чӀал я. Ва йис хьанвай вичин аламатар авайди я, вилик и гъвечӀи сурарин виликай кьве еке свах акъатзава, ва 2 йис хьанвайдаз вичин аламатар ава, 3 йис хьанвайдаз вичин аламатар ава, яни сурар еке жезва. Ва ибур шартӀар я Аллагьдин эцигнавай, яни и яшар вичин там тахьанваз къурбанд Аллагь Таалади кьабулзавай туш. Чна лагьанай, яни амал кьабул хьун патал кьве шартӀ авайди я: шариатди къалурайвал ва гьакӀни ният дуьзгуьн хьана кӀанзава Аллагь патал. Ирид лагьай гьадис, ида макругь нукьсанар, эйибар къалурзава гьайванрин. Яни тукӀуртӀа дуьзгуьн язва, амма гьадалай сагълам хьайитӀа хъсан я. Лугьузва Алиди, Аллагь адалай рази хьурай, чаз Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم эмир гана лугьудай тир: тукӀвазвай къурбандриз хъсан тамаш гьа, яни буьркьуь тахьурай, яб виликай, кьулухъай ва я ки яргъивилик атӀана, кьацӀ атӀана ва я ки туькӀвенвай, ихьтинбур тахьурай гьа лугьудай. Гьадис имам Агьмад ва масабуру риваятнава, имам Тирмизи ва масабуру сагьигь лагьанва. Буьркьуьвиликай чун раханай, адакай жезвай туш, амма япа кур акъудна, яни лишан хьун патал, алимри бязибуру макругь лугьузватӀани, амма машат авач. Ва я ки гьерен цицӀех хкатнава. Гьелбетда, тум гьайванди тӀуьнваз хьайитӀа, чӀакьалди ва я ки жанавурди тӀуьнваз хьайитӀа тум, адакай жедач. Ва я ки карч ханва, сапай атӀанва, адакай са машатвални авач. Гьатта япан кӀвекӀ атӀанваз хьайитӀани, бязи алимри лугьузва, яб дибелай атӀанваз хьайитӀа ва я ки карчар дибелай атӀанваз хьайитӀа, жедач лугьузва. Гьелбетда, яргъал хьун хъсан я. Ва хипер гьа чпиз хьайила кьулухъ гъвечӀи чӀавалай япар авачир кере яз хьайитӀа ва я ки карчар авачиз хьайитӀа, са машатвални авач, адакай жезвайди я. Ва гьакӀни ахта авунвай эркек гьайванарни жезвайди я, са машатвални авач. Ва мусурманди чалишмиш хьана кӀанзава, яни къурбанд сувар жедалди яргъалламаз фикирна кӀанзава, тамашна кӀанзава. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал, тамаш гьа лугьузва куьне вуч тукӀвазватӀа. Сагълам хкягъна, гьазурна, сагьабийри вахтамаз, яни фад гьазурдай тир ва куькардай тир. Ва гьадисра атайвал, яни лацу карчар алай еке эркек гьайван вилик ала, ахпа адалай кьулухъ карчар алачир, ахпа адалай кьулухъ диши къвезва ва гьакӀа. Ва чна виридалай хъсанди хкягъна кӀанзава жезмаз кьван, Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Гьа икӀ, ни Аллагь Тааладин диндин лишанар вине кьазватӀа, гьуьрмет аваз кьазватӀа, ам рикӀерин такъвадивай я, яни рикӀера Аллагь Тааладикай кичӀевал авайвиляй я. Муьжуьд лагьай гьадис, и гьадисди, яни, къалурзава жуван къурбанд масадавайни тукӀваз жезва, яни жува тапшурмишна. Лугьузва Алиди, Аллагь адалай рази хьурай: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم заз эмир гана вичин девеяр тукӀукӀ лагьанай ва абурун якар, хамар ва девейрин далудаллай, яни пекер, парчаяр, гьабурни вири кесибриз пай ая лагьана. Ва къурбандикай тукӀур касдиз, яни къасабчидиз, са шейни гумир лагьанай. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьаждиз фей вахтунда 100 деве тукӀунвай. 63 вичин гъилив тукӀуна, вичин мубарак гъилив. Ахпа амай девеяр чукӀул Алидив гана тукӀукӀ лагьана ва пай лагьана. Яни эгер деве къачурла къурбандиз, гьада винел пек алаз хьайитӀа, месела, далу кутӀунвай, гьамани пайизвайди. Ва кӀуьд лагьай эхиримжи гьадис, 1363 лагьай гьадисдив агакьнава Булугъул Марам ктабдай. И гьадисди гьайванар шумуд касдилай тукӀваз жезва, гьам къалурзава. Лугьузва Абдуллагьан хва Жабира, Аллагь адалай рази хьурай, адан бубадилайни. Лугьузва: Гьудайбиядин йисуз чна Расулуллагьдихъ галаз деве ирид касдин паталай, мал ирид касдин паталай тукӀунай. Гьадис имам Муслима риваятнава. Гьадисда субут ава хьи, яни малар, девеяр ирид касдин паталай тукӀвазвайди. Бязи риваятра атанва деве 10 касдилай. Ам хьун мумкин я, яни деведин къиметар багьа хьайи вахтара авунвани, الله أعلم. Амма и гьадисди, яни, ачух-ашкар къалурзава, деве ирид касдилай я ва маларни, яни гамишарни ирид касдин паталай я. Ва Ибн Рушда, رحمه الله, ижма ава лугьузва, яни вири алимри са гаф яз лагьанвайди я, хеб ва цӀегьер са касдин паталай жезвайди я. Амма сувабдик кӀандай кьван инсанар кутаз жезва, хизан ва амайбурни. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вуч лугьудай тир: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد. Яни, бисмиллагь, Я Аллагь, Мугьаммадан патай ва адан хизандин ва адан умметдин патай вуна кьабул ая. Яни сувабдик кутазва гьа вири, Аллагь Тааладин рагьмет чӀехи я. الحمد لله. Ва гьакӀни и тукӀвадай вахтунда тӀвар кьуртӀа хъсан я, ни паталай тукӀвазватӀа. Яни чи Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام вичин тӀварни кьуна, хизандин тӀварар кьунач, ва гьакӀни умметдин тӀварарни кьунач. Ва кьун тавуртӀани машат авач, эсас лугьузвайди بسم الله я. Ва الله أكبر лугьунни сунна я. Мад текрарзава, вири алимри са гаф яз лагьанвайди я, хеб, яни гьер, са инсандин паталай тукӀвазвайди. Яни са хизанди са гьайван тукӀвазва, чпин незва, кесибризни гузва ва сувабдик хизанни кутазва. Ва эгер са гьайвандик, яни кьвед-пуд касди пул вегьеназ хьуй, къурбанд са касдин паталай жезва гьа, атӀабур акатзавай туш. ГьакӀа куьмекнава лагьана пулдин сувабар жезватӀани, амма къурбандик акатзавай туш. Жеда ирид касдивай пул арадал вегьена, мал тукӀваз жеда ирид касдилай, и гьадисда атайвал. Ва гьакӀни чӀехи мал садавайни тукӀваз жеда, пуд касдивайни, яни пул кӀватӀна тукӀваз жеда, са машатвални авач. Яни, месела, пуд касди еке мал тукӀуназ хьуй, пуд чкадал пайзава, ва, яни, месела, гьалтумин куьн садал 50 кило. Ахпа гьамани кӀвализ хутахайдалай кьулухъди вичи неда, холодильникда тада ва кесибризни гуда. Аллагь Таала лагьайвал: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Къурбандикай не ва лап кесибризни це. Маса аятда лугьузва хьи: فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. Къурбанд тукӀурдалай кьулухъ не куьне гьадакай ва це лугьузвай ва лугьун тийизвай кесибризни це. Имам Малика лугьузва хьи, яни жуваз гьикьван туртӀани ва гьикьван гайтӀани, адаз и кьил, а кьил авай туш. Имам ШафиӀиди лугьузва хьи, пара пай садакьа гана, тӀимил пай жуваз туртӀа хъсан я. Амма имам Агьмада лугьузва хьи, رحمه الله, чна Абдуллагь ибн Аббасалай атанвай гьадисда атайвал лугьуда, са пай неда, са пай жуваз кӀандайбуруз тӀуьн гуда гьадакай, ва пуд лагьай пайни кесибриз садакьа гуда. Ва са машатвални авач, кесиб кӀвал яз хьайитӀа, месела, са пай вичиз туна холодильникда лап са вацра недай як вичиз туртӀани, ва кесибризни ганаз хьуй, адакай са машатвални авач. Амма бязибуру вичи тӀуьнни тавуна пайзава, ам дуьзгуьн туш. Сунна я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай кӀвалах я ва берекат я. Са тӀимил хьайитӀани тӀуьн жуван къурбандикай ва хизандизни гун. Ва эхирдай. Сувар югъ шад югъ я. Ва мусурманриз кьве сувар я авайди: Рамазан суварни ва Къурбан сувар я. Ва итимри, папари, рушари, аялри вирида кӀватӀ хьана, мискӀинда ва чуьлда сувар акапӀзавайди. Гьатта капӀ тийизвай папарни къвезва. Гьатта Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурла: Я رسول الله, балушка авачирда вучрай лагьайла, подругадивай къачурай лугьузва, масадавай къачурай, вичин вахавай къачурай лугьузва. Гьатта капӀ тийизвайбурузни ша лагьанва. Эмир ганвайди, гьадис авайди. Яни капӀзавай арада жергейра акъвазвач, кьулухъ акъвазва, амай вахтунда дуьадик ва берекатдик акатзава, гьанал иштирак ийизвайди. И папар, аялар гъуни, яни има парабурун рикӀелай алатнавай сунна я. Им цӀийи хъувуна кӀанзава. Ва капӀ авурдалай кьулухъ кьве ракат я гьамини, хутӀбадиз яб гузвайди, ахпа текбирар гъиз: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Яни Аллагь Тааладин тӀвар вине кьаз, шукур ийиз, шадвалзавай югъ я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьайвал, Къурбан сувар югъ ва гьадалай кьулухъ къвезвай пуд югъ нез, хъваз ва Аллагь Таала рикӀел гъизвай, зикр ийизвай йикъар я. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Къурбандин якӀар, ивияр Аллагь Тааладик гьич агакьдач. Амма адав агакьзавайди куь кичӀевал я, амал, такъва я. Гьа икӀ ада квез а гьайванар муьтӀуьгъарнава, куьне Аллагьдиз чӀехивал тестикьарун патал. Ада квез гьидаят гана дуьз рекьел гъайивиляй. Ва шад хабар це вуна а хъсан кӀвалахар, диндар, игьсан амалар ийизвайбуруз, абуруз хийир ва агалкьунар жедайди. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз чакай мусурманар авур, ва Аллагьдивай за тӀалабзава ахир нефесдал кьван чаз иман гурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.